Iawn te, wel, dyn ni tynnu at yr hanner ffordd, os gai jyst gai pen y mwdwl ar yr rhan cyntaf yma. Trwy... Just dweud gair sydyn iawn, a mae yna baned i ni ymhen draw y coridor, ie, dwi'n meddwl, mae yna beiriant am ddim. Am ddim hyn yma, ie. Mae'r ysgol yn rhoi paned i ni, chwan teg. Ond jyst gau pen y mwdwl, a diolch i bawb sydd wedi cyflwyno yn yr hanner cyntaf. Mae'n meddwl bod amser i ni gael bodi a stretcho a symud. Ond gai jyst trwy dweud gair am y gredig am y wefan mewn 2-3 munud. Falle gwelwch chi, dyn ni wedi treinio cryn dipyn o amser yn ail ddylunio tudalen ymlaen y wefan. Rwan, wrth i chi fynd i'ch cyfnod allweddol, mae yna flwch yn dod i lawr a sydd fewn i'r pwnc, felly yna lai yn glicio. Ond hefyd, gen ni'n gwthio adnoddau atoch chi mewn ffordd syml iawn. Bob tro ewch chi arno fo, fydd yna rhywbeth newydd yma'n hyn. So, mae Merched Beca, ni'n unig falle, ydych chi'n gwybod efo nhw, ydych chi ddim. Bob tro ewch chi mlaen, mae hwnna'n newid i chi weld peth o'r stwff newydd sydd wedi gyhoeddi. Wedyn, mae dudalen flaen i gyd yn rhoi gwybodaeth. Be sydd fan hyn ydy'r adnoddau diweddara sydd wedi cael ei llwytho lawr yr ochr chwith. Ochr yma, unrhyw ddatganiadau, diwerddiadau, hanes sydd gennym ni ar y blog, gwybodaeth arall i chi. Ac yna lawr i'r gwaelod, mae'r adran arfer da ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly, y dyluniad newydd yna. Wedyn, mae'r noson yma ynglyn ag arfer da, rhannu arfer da. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gwneud hynny wedi bod yn neud yna ers dros 2 flynedd ar y gred hefyd. Os ydych chi ddim cweit yn siŵr sut i ddefnyddio rhai o'r adnoddau yma, os cliciwch chi ar arfer da, ac yna ar y link cyntaf yma fan hyn, gas gyda'r gair yna, ddim fi wrth yn gael, ond cysau addysgol. Ond nid fi gyda'r nath greu yma, sicr. Os cliciwch chi fanna, beth sydd gennych chi wedyn ydy cronfa ddata, lle mae athrawon wedi adrodd yn ôl i ni, fel hyn nes i ddefnyddio'r adnodd arbennig yna. Ac mae yna, fel y gwelwch chi, mae yna dros 100 o athrawon wedi rhoi gwybodaeth cefndirol. Achos weithiau gallwch chi gael yr adnodd gorau yn y byd i fyny yna, sut ydych chi'n defnyddio fo, sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth. So os ydych chi'n gweld sut mae athrawon eraill wedi gwneud hynny, dyna'r ffordd. Wel, heb sgrolio lawr, gallwch chi chwilio yn ôl cyfnod allweddol, neu allwch chi chwilio yn ôl pwnc, neu allwch chi chwilio ar ôl themau neu blaengaredd. Os ydych chi eisiau mynd ar ôl adnoddau, mae athrawon sydd wedi tybio bod nhw wedi ychwanegu at sgiliau llythrennedd y plant, wel cliciwch o fanna a mi dynnudd o lawr i'r grŵp yna. Os ydych chi eisiau sgiliau llythrennedd a cyflawniad bechgyn, wel mi allwch chi dynnu'r grŵp i lawr i weld y rhai sydd wedi tagio yn y modd yna. Oherwydd dyn ni'n gofyn i athrawon flaenoriaethu. Wel, pa ddylanwad gath hwn a be geithoch chi yn y dosbarth? Yna clicio arno fo, a mi allwch chi fynd fewn iddo fo, ac allwch fynd y syth i'r adnodd yn fanna. Ond hefyd, os ydych chi'n mynd fewn i'r adnodd, allwch chi fynd nôl i'r arfer da. Os ydych chi'n edrych ar yr adnodd yma, gyda'r mathemateg, yn y cyfnod sylfaen, ydych chi'n meddwl, wel, ie, dwi'n licio hwnna, ond tybed sydd gath o'i ddefnyddio yn llwyddiannus gyda rhywun arall, cliciwch ar yr arfer da fanna, ac gewch chi fynd lawr i ddarllen, weithiau gweld fideo, weithiau gweld tutorial fideo, os sut mae rhywun arall wedi mynd i'r afel a'r adnodd yna. Felly pidiwch ag anghofio yr adran arfer da yn fanna. Ac hefyd yn yr adran arfer da, mae yna dempledu parod a gallwch chi addasu i'w defnyddio yn y dosbarth. Rhan fwy nhw ar pethau fel PowerPoint, lle mae'r dempledu gwag a gallwch chi deipio y cynnwys i fewn. Wel, fel y gwelwch chi, dim ond 5 sydd yn fanna, ond os ydych chi wedi cofrestru efo ni, a dyn ni'n gwybod bod nifer sylweddol o'r rhan yma o'r byd wedi cofrestru, mae'r 5 yna yn rhyfeddol iawn yn cynyddu'n 54. Felly, o gofrestru ac agor hwnna i fyny, mae yna lith ohonyn nhw. Felly, bydwch am meddwl bod chi'n gorau cychwyn o'r cychwyn efo unrhyw beth. Mae'r rhain am bethau gallwch chi ffwytho i lawr a bwydo'ch gwybodaeth eich hun i fewn iddyn nhw. Wedyn, wrth gwrs, mae'n rhaglen datblygu ni'n mynd ymlaen. Yn anffodus, mae eleni yn flwyddyn fer, achos falle bod chi'n ymwybodol, mae'n cytundeb ni'n dod i ben ar ddiwedd Mai. Ond hynny, mae'n blwyddyn, dyn ni'n datblygu 300 o adnoddau newydd, eleni, o Medi i Fai, bydd yna 300 o bethau newydd wedi ymddangos. Ar y gred yma rhai o'n nhw wedi dechrau ymddangos eisoes. Os da gawn ni cyfnod allweddol 1, ail iaith, mae'r uned yma ystyrio am tymorau yn y goedwig.
Mae'r uned yna wedi cynyddu'n sylweddol o ran maint, o ran straeon, caneuon, digon tebyg i be welon ni gynnau yno i chi yn y cyfnod sylfaen. Felly mae honno'n uned sydd wedi pesgu yn ofnadwy yn y misoedd diwetha. Felly, cadwch lygad, os ydych chi'n cofrestru, mi byddwch chi'n cael yr e-byst fel arfer, bob tro mae rhywbeth yn mynd i fyny, ond jyst cadwch lygad ar y dudalen flaen, neu cliciwch ar y bwtwm y blog. Achos yn fanna, dyn ni'n sôn yn ddyddiol am bob dim sydd wedi mynd i fyny ar y grid. A mae jyst cadwch lygad ar hwnna. Gwefan newydd cwmni teledu ydy'r rhyfeddod, clipio ar y glenni teledu yn Gymraeg, cwmni da. Dyna fo blog am y llinell amser, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Felly mae jyst cadw'r llygad arno fo yn wythnosol, trwy fynd fewn i'r blog, neu edrych ar y dudalen blaen, gewch chi'r wybodaeth na'n llawer cyflymach. Fel i dweud, mae'r contract ni, mae'r cytundeb ni'n dod i ben, mae'r gwaith ni'n gorffen diwedd mis Mai. Fydd o'n cyfeiriad ni ddim adnoddau newydd yn mynd ar y wefan yma o fis Mai ymlaen, ond fydd y wefan ddim yn diflannu. Mi fydd yr adnoddau i gyd dal yna, a dyn ni'n gobeithio bydden nhw dal yno yn defnyddio'r un links. Felly, os ydych chi wedi lincio i rhywbeth, bydd y links yna dal yn fyw. Dyn ni'n trafod gyda'r cynulliad rwan, gobeithio mae ni fydd yn cynnal a chadw fo, hynny yw, jyst cadw fo'n fyw, cadw fo fel bod o ddim yn cwmpa drosodd, bod o ddim yn gweithio, tan fis Rhagfyr, pryd fydd yna lwyfan cenedlaethol newydd, gwefan os liciwch chi, rhyw system cenedlaethol newydd yn cymryd i le. Mi fydd y gred i gyd yn rhan o hwnna, yn rhywle, boed o'n un link i agor hwn i fyny, neu fydd y deunydd yma yn cael ei adleoli i rhywle arall. Fydd, dwi'n meddwl, yn anfantais oherwydd bobl yn gorfod chwilio amdano fo eto. Ond, dyn ni ddim yn gwybod beth i manylion y wefan neu'r system newydd, ond y cyfeiriad dyn ni'n mynd iddo fo ydy system sy'n caniatáu i athrawon rannu i gwaith yn wirfoddol efo'i gilydd yn agored bydd o, yn ytrach na bod y deunyddiau yma yn cael ei datblygu'n ganolog gen bobl fath o ni. Ond yr unig beth i gofio am hynna ydy bod pob dim sydd ar y grid cenedlaethol wedi sgwennu gen athro neu athrawes yng Nghymru. Does na ddim byd yn fanna sydd i awduro o un man arall. Ond bod ni hefyd yn rhoi y sicrau ansawdd yn gwirio hawlfraint ac yn ei ddatblygu fo i lefel chydig bach uwch na fydde sgiliau meddalwedd ysgol. Ond dyna'r cyfeiriad dyn ni'n meddwl dyn ni'n mynd. Mae'n adroddiad allan dydd Iau sy'n mynd i amlinellu'r dyfodol o ran adnoddau digidol a gael ni weld ar ôl dydd Iau falle'n glirio lle mae pethau'n mynd. Ond fydd o ddim yn diflannu a dwi'n eisiau chi gael y syniad y bod o'n mynd, mae'r dal yn mynd i fod yno, mae'r holl ddeunydd sydd yno yn mynd i fod yno a bydd yna rhai ychwanegiadau gobeithio i gyfo. Ond dim gymaint ag y fi rhwng rwan a Rhagfyr. Ac o Rhagfyr ymlaen bydd y wawr newydd yn cychwyn beth bynnag fydd honno. Ond dyn ni gymaint yn y niwl a chi ynglyn â hynny. Felly fyna fo, felly bodoli fydd o, ond ddim datblygu am gyfnod. Dyna ni. Felly, Hannah.